Abanto baria abariri gose nabwo abanene, tagoeta nonya momoboroka ribaga agoeta amokwanie ng'a omong'ina, ng'aki mogendererete abwo, kende nkere omokoria, yaya tata ondane ebi tokoria nabo bi toranyore bika iga. Bono sang'ani akabuka aka komochere. Oiyekere abana ribaga ri'omochere ne chinkundi akomochaba, akomoomania, akomorama, Omong'ina oyo ng'igwete naye kwaenenire ekenyoro, inki rende nakora? Mwamoburukania igo, mwamoburukania igo, naende kende kiaino tari gosaba, baboraka mbari gosaba gento, tatiga baria basaregete emetwe. Omoboraka akonacha ekiina, otebia Nyasae mbuya mono onye omogaka ochiete, inse ninkore eke na eke na inche nsomie abana bane. Mokorora nagendererete gokora buya, naende endamwamu yababwata, Yeso ngocha are namare, nde kera omonto asomeri buna arenge gokora. Elija, imoka otirimboke, oumerane na Ahabu, omoruoti bw'Abaisraeli, oyio omenyete Samaria. Rora noe are ase omogondo bw'emesabibu o Naboti, ng'a risacha eri ng'a noo rikare o Naboti, korema koratache asime, naki gaki gaki. Ayio namang'ana Nyasae atatake, igwa bono buna agokora. Agwo ogendire koyoira oboyo oye, omotebie ng'a naro Omonene atebire, aya naro Omonene atebire. Aye nigo gwaita Naboti, naende kwairire omogondo oria obeire kwairire omogondo oria obeire oyoo. Ani Ahabu riria omong'ina amosegetete, baetire magega baremire babekire biria batagete ororo, Nyasae arigereretie, Nyasae arigereretie. Batomire abasomba babo rende ng'a okoba bakorokwa abaruoti, abaruoti, abaruoti chameni, abaruoti morore mokorobananigwa nense, abaruoti mokorobananigwa nenibo y'ense eye, ancherana na keria obwate bono orore buna Nyasae agokomentera naende osinywe ase okobekerera. Inwe mokororera moruoti onde, inwe mokororera monto onde, rero bachia mochie kobeka esanduki engiya engiya, gose nairane ache ache korora enibo yaye ase atigete, naende kwanyora ng'a tari koinana. Bono omogambi oyo akaa abanto bobisi, bagacha bakabwata omwana oria Naboti, bakabaa enibo, enibo eye yachandire kera oyomo. Bagachia bagaita omwana oria orosana ime, orosana ime, bakamoita. Orosana roria rwarenge orosana, bakarigereria moino na moino ende bakarora ng'a onde tatorochi, bagaita omwana oria. Omwana oria ekero bamoita barua bagatiga chisese chikoria omogaka ominto aye otegererete, bagatiga chisese chikoria omwana obande otarenge na ikuba, bagatiga chisese chikoria abwo omokungu amosegetire ominyokire ng'a eki nakio egento okogirera obokima, eki negento egeke. Ragera ninche manyete buna ngokora, aye okamanya, ee. Ani Nyasae nabarigereretie. Bono otomire Elija, Elija iga akare gotebia Elija, minyoka ngobori Ahabu asairete omwana oria entakana, ekakomobunia. Oboremo bwaye iga abwate chieka mia moja, na obw'omwana oria igo bwarenge chieka gose ikomi. Inki rende bono ng'ai ng'ai rende are korema gosinywa tarema obwaye? Ekero amaene ekero Ahabu atebetigwe nomobani o Nyasae Elija amang'ana ayio, agatandora chianga akabora, Omokungu oyo nabo agera nakwa iga, ee. Onye mogoteberera abakungu rioka mwakure abagaaka baria. Karanache ekiina kiao korwa ime ng'aki? Ogoita nokuya gose nokobe? Nyasae narigete ng'a toita. Aye onye omotongi oito ogokana ng'a toita, ng'ai kwarusia ribaga okoa abanto bachie goita omwana obande? Ekero na Ahabu aigwa amang'ana ayio, Elija omobani o Nyasae atomirwe amotebirie. Elija omobani o Nyasae amotebirie omotegereri oria igo nataka bwebori ng'a ekero Ahabu ang'eire atebigwe ng'a ani Nyasae inee ng'ai kwairete Naboti? Ng'a inche Omonene tinkomanya. Iga nere oria chisese chiare gokurura ememiso ime. Iga nomwana obande kware kobu nkware gonsaba oboremo rende onye obwo bwagokeire, Nyasae nasinyetwe gokoa oboremo. Bono bono aria ase mwamoiterete, naye noo okoirwa oiterwe aria ege egesarara keria ime, egesarara keria ime abwo, egesarara keria ime. Elija kwamotebirie. Inee! Aye omobisa one nkwanyorire? Inee! Aye omobisa one nkwanyorire? Gaki ericha ng'a abwo abwo akorama omosomba o Nyasae ng'a omobisa oyo naki akoronyora, naki akora omanya iga. Elija akamotebia, Nyasae ontomire aria ase gwaiterete omwana oria obande otarenge na mamocho, na oboremo igo obwate korwa pakai pakai, na okoirwa naye oiterwe. Elija ekero achia koigwa, ng'a ere akarera, ng'a ere agatandora chianga, ng'a ere agakura mono. Akamorera Nyasae nyabere namanyete gaki, Nyasae nere baminto, Nyasae nere, Nyasae nomuya amaene, ng'a naende amanya kwabera Ahabu oyo, amanya komwabera gaki. Aye mbirenga gwakorire omogaka oria Nyasae agokwabera gaki, omong'ina oria kwana gokora kende gekong'u goetania eki kia Ahabu aye kwarora naende gwasabire Nyasae okwabeire. Ekero akwabeire nkwoba ore gose igo okogenderera korigia ekende, okona-korama abana b'abande emerumi emenene, naende kwabeka ekerebi ng'a nekanisa ogochia. Okona-koongora oyio mosinyaine koma ng'a omobisa oyo nase eng'encho atenengete agosuba eng'ombe yaria ebituma biane, yaani akonyerorera, naende mambia nekanisa ogochia. Abana ba Nyasae. Ayio egetabu kia Ayubu ekere kare goteba ng'aki, Keria ogokorera oyomino, naye naki orache gokorerwa, mosani one, keria ogokorera oyomino ekiya, naye naki orache gokorerwa. Abagambi baria, keria morakorere abanto ba Nyasae bata batari kwenyara ekiya, nainwe naki morache gokorerwa. Nkarora rinde omwemusia onde ere, omwemusia onde, tinkomoteba. Ere akamanya kogenda akagora, akagora amasio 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 ebibe pagiti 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 pagiti, akamanya kobeka erori bono ng'ora ng'ora marogoba akabeka erori, nabwate omochenti agateba ng'aki, ndangererie abanto gocha agati aka, mambia na ekerisimasi. mbakonye obosio obo bachie koruga. Ee, Abamisiri bande bakabora ng'a iga bono ngotosareria are amarieta, iga bono ne chikura agotoura, baminyokire polisi kare baminto, baminto, okwo nakwo okogamba moragambe, ngete naye kware korora bo ng'a nyakundi oire amasio ee, na inche tiga ng'ine esukari na amaguta, ng'ee abanto baminto iga nabarabwo babeke monwe rende ekerisimasi. Nonya tari ekerisimasi, abang'ina chinka igo bachandegete, tokona korangeria ng'a ee Nyasae omwana oyio o Kenyatta nakoboa gaki, nonya baga nonya bakare gochanga batoa, intwe nere tomanyete buna bono igo twaora igo tokaora, rero bono gotwanyorete oete ama oete amariko abang'ina obonyama nkona gotogota bore. Kang'o nkona-gotogota kara baigwete buya, babegete amarwa inse ng'aki? Omwana oria achikare, na motamoa obogambi ninki? Takoragera ebiaye abwate nkoera biarenge? Takoria ebiaye? Tari ng'a nobogambi bwagerete tokaegwa endagera eyio aba abagotu, nobwanchani bwa Nyasaye rigianda. Eki nakio esirikari egwenerete kogenderera gokora naende egenderere gokora mpaka Yeso oiranire gocha. Tachindato chinkundi mokona koringerana obisi, ayio tagokora kende mosani one. Ekeingo naye omanye ng'aki oko obogambi nare gokora mborobio obo. Obogambi nare gokora mborobio obo, igo nare gotiga. Igo nare gotiga, na inche nkore buna nyare bakorete, nimbunche na inche ribu ikomi iga ti mia mbili mia mbili mia mbili, ngende na inche nse ng'e abang'ina abwo obaboraka abande bagotire abande bachandegete bakoria risosa riabanyarire. Bono inwe morana gosingisia emetwe bosa, Nyasae iga abarigereretie buna arigereretie Ahabu, agochia goita omwana onde, na mwana oyo tana komosaba kende, omwana oyo ere akwerekererete kwaye arusie egento kiaye arie. Abana ba Nyasae moigwete bono? Eye nekurata enene gaki, eye nekurata enene abana baminto. Elija ng'a naende Ahabu nkomorama are ng'a kai kwarusia ring'ana erio? Ee, tiga tikwaroche ndirusie. Bono bono Nyasae nagendererete gotukurera ng'aki? Aye nigo ogotogonyera abanto abaenenu abwo bara barage barage baragereirie. Nyasae iga agendererete gotogonyera abanto abaenenu baragererigwe korwa bono, abanto abaenenu, abagambi abaenenu, abasacha abaenenu, abakungu abaenenu, akweroka etuoni, oko babwate ekorobo bwoye. Akweroka etuoni, oko babwate oboremo gochia rogoro aria settlement chieka ching'ana iga, bamino gaki gaki bono moroche, motakoigora amaiso moroche, batindekwe baira abwo settlement, bono nana gotira gochia oo ndore ng'aki, oboremo boria bono mbwanyorete monto. Ng'a. ng'a abagambi nabaikaranse amo koroberia koroberia bakore bankore bobe. Oyio ntauti okorera ase egetabu gia Saburi. Inki bagogokorera bobe? Nase eng'encho nkoorokia amamocho abo. Na ase engencho Nyasae nkona-koiranerera emeremo yao gwanchikire, na ase engencho nkona-koorokia abanto ba ring'ana riao ekero gwanchikire, ng'a naki ekio abaruoti bakona-kogamba abake na abanene ng'a babasirie. Mbari togosira aye gogokora amaya, mbaria abaenenu barasire, mbaria abachayi barasirigwe. Mbaria abang'ainereria barasibigwe, mbaria abang'ainereria barasibigwe. Igo Nyasae atokonye abana baminto, nderi tosome chibuku echi, buku rero mwangire go saitani tagwancha mosome ebuku tatiga oyesome kwa nguvu, okobeka amaguru inse ng'a Nyasae rero na ebuku ngosoma, nario orayesome. Lakini ng'a igo ogokira igo ng'a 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 na ebuku ngosoma. Tekora tekonyarekana. Saburi emia eyemo na ishirini na moja Noabu tauti akare korera bono ng'aki? Ochiire gotayaya korigereria ebitunwa ebi gose ase nare makweri atari agacha ororo aborire. Ochiire konyuoma abakungu abange gose mbamokonye obogima bwaye takwa, baborire. Ochire korika abasigari bamokonye obogima bwaye, aborire. Bono iga akare koboria iga iga ng'aki, bono buna narigereirie amaiso aane gochia ebitunwa igoro, ogokonywa kwane ng'ai korarwe? Ko nakarigereria iga tindarora gokonywa oyio, Tindaimokereria amaiso ane gochia ebitunu igoro, nkage ng'a abaiseke abaya noo bakare, nanyorire mbakaiyo. Nkage ng'a obogima noo bokare, nanyorire mbokaiyo. Nki rende ngokora? Nanyorire richibu abana ba Nyasae, nanyorire richibu ointauti, ogoteba ng'a onyorire richibu, ndiririe eritauti. Aye tauti richibu rero kwanyorire egekagwa agataya yari nari ndiririe eri. Ogokonywa kwane nigo korarwe ase Omonene aye mosani one. Oyio ntauti ogotebia omosani oria omobori ng'aki, bono inki oroche kwanachire? Nanachire ng'a ogokonywa kwane bono tiga korwa ase Omonene. Monene ki oyo omogambi bw'ense? Oyotongete igoro na ense, nere inche narorire ogochia gokonya obogima bwane. Ere tagogotiga, ere tagotiga okogoro kwao gotererigwe. Oyokorendete tagosundoka, ere tagosundoka, oyokorendete tagosundoka abana baminto. Tauti otokureire ng'aki? Ayio onsi akorire akaba bosa asare, agacha agasorora Nyasae ng'a bono ogokonywa kwao nakwo natameire, bono ogokonywa kwao nakwo natameire Omonene, nerure mbenye enyomba yao goika obogima bwane bwensi, natigire abang'ainereria baria, natigire abakungu baria, natigire abanyaibero baria. Tauti nkorera akare ng'a korwa rero Omonene natigire pi, bono nabekire obogima bwane asore, nabekire obogima bwane asore. Bono nabekire obogima bwane asore, tauti nabo agoteba igo, Ee ere omorendi bw'Abaisraeli, tari gosundoka tari korara atige ngokwa. Omonene nere omorendi oo, nere ekiriri kiane aye omong'ina oria naye, na tauti buna atotebirie igaa, egento keragokonye nomorendi Nyasae, kogosundoka botuko noo are, kogotira gochia egetunu keria noo are, nere ekiriri kiao aye omogaka oria ekero oraonchokere Nyasae. Nogoke na gotera buna Daudi aterete ng'a ki? Omonene nere omorendi oo, nere ekiriri kiao ase ensemo y'okoboko kwao gw'okorio, rioba tirigokoaka nonya nomoaso, gose omotienyi botuko, rigogoaka bobe. Omonene nakorende korwa ase amabe onsi, narende omoyo oo, narende omoyo oo. Nyasae atosesenie ase amang'ana aya, omotegere Nyasae agosesenie ase amang'ana aya, tamera amariko amachenu a Nyasae orore buna ogo orore buna abwo asabete agatandora agatandora chianga chi'oboruoti ng'a gaki omokungu oria iga ang'ainete, ngachia koura omwana obande oboremo, gaki tata tingokora bo rinde. Naende Nyasae akamoiraneria abwo abwo ng'aki, ase eng'encho omokungu oyo nomwana oye, aye nakwabeire abwo. Bono omonto ngochia gosusura ang'akane amang'ana ayio akorete amabe, nomong'ina oo nomomura oye. Abwo bagenkanete, bagateba ng'a tebi tata ntochie koura omomura oria. Nyasae abasesenie, Nyasae abasesenie baba, abategereri baminto Nyasae abasesenie, abagambi tabo boka motare emechie mokonye abanto Yeso ngocha are. Tosabe, Tata omuya mbuya mono ekiagera kwarentire amang'ana amaya ase ayogotooreka, Tata tari aye ense eye, ayagotoraa toike igoro agwo asore, ase engencho y'amabera ao na ogwancha kwao. Tokore buna amariko agoteba totooreke. Twasemeiri gwatoigure otoruserie ebigocha bia kera engencho, gotwasabire ase erieta ria Yeso Kristo Omotoria. Amen.